Ayaw unay iti Dios, ay-ayaten nga kakabsat, nagpintas iti tudo ditoy ayanmi, nagtalna. So, natudduan manen dagitay raraep, dagiti kakabsattayo nga immunan nga nakaraep ditoy San Nicolas, Ilocos Norte. So, makitatayo dagidiay kakabsattayo didiay ne. I-zoom tayo tapno makitatayo dagiti kakabsattayo nga agraraep idiay tengnga iti kalkalon, o kakabsat ken gagayyem, o. So, God bless kadakayo amin-amin nga agraraep dita. Ti Apo ti tumulong ken mangted iti salun-atyo nga agtrabtrabaho iti agmalmalem nga adda iti tudo. So, makitatayo, kakabsat, iti nature nga isu nga pagdidisuan iti napuskol nga ulep iti agsapa. Daytoy bantay ditoy sangoanan iti balay, kakabsat, o. Abay lang iti highway ditoy balay, kakabsat. Ken addaak iti side nga mangvidvideo kadagiti nagpipintas nga view ditoy San Nicolas, Ilocos Norte. So, nagtalna iti tudo, kakabsat, ket makaurnong manen dagitay taltalontayo iti napintas ken adu nga danum iti tudo, kakabsat ken gagayyem. So, intayo man diay sangoanan tapno makitatayo dagiti nagpipintas pay nga view, nature, iti aglawlaw daytoy pagtaengan, kakabsat ken gagayyem. Ala, mapanta idi sango, kakabsat. Ditoy iti sango iti balay nga ayan, kakabsat. Oh, nagpintas. Wow! Nagpintas, kakabsat, nga view, kakabsat. So, madama iti tudo. Ket makitatayo dagiti nagpipintas nga raraep, nakalangto nga raraep, nakalawlawa nga taltalon. Nagalisto nga aglangto nga raep, kakabsat, ta ngamin nagpintas iti quality iti dagada ditoy, kakabsat. Nangisit o nakabalablak, kakabsat. So, makitatayo dagiti balbalay nga nakapinpintas, kakabsat. O. Atoy iti sango iti pagtaenganmi, kakabsat. O. Dua nga nagpipintas nga balay. Adda met idiay ti gasoline station. Nagpresko iti angin, kakabsat ken gagayyem. So, adda kita iti balkon ditoy second floor. So, God bless us all kadakayo amin-amin, mga kaibigan ko diyan. Ka-Luzon, Visayas, and Mindanao. Mga ka-sisters, ka-brothers, dita Ilagan City, Isabela, ken enterong Ilocos Sur, Ilocos Norte. Dagiti ka-viewers tayo dita, kakabsat ken gagayyem. God bless us all kadakayo amin-amin. Apo ti kankanayon nga tumulong ken mangbendision, mangted iti ad-adu nga salun-at iti tumunggal maysa kadakayo amin. Praise the name of the Lord. Hallelujah.